Okrino, bagi sini pastor no pipeline hambai maru. Teo manja pajak zo tu sini Salka kamini, ani Okra sakra ama baba ni sama, uncle ba brother ni sama, te sai ani kusukapa, zo tono kakaham te kaksangma Christmas ni si baya fare. Tini mirok bay malay mani kai torni na kaisa ring mani hinang mawon sugu. Mia horo angkisi sa koksas na mirok bay tini bahay karo sopeka. Mia horowan soka kana bo sasang manjak manisa. Angkai waisa wan soka kana kia jaga manjak dia tini sasari stok simai. Kai to waisa suwa lagi ni wan sokani. Tini wala ini mani ma wala dia. Angkai bakawa barbar saga Salka kami no kaisa model kami khalai hene ani khawa songja te abno joto kono khana YouTube rogobu o Salka kami no kaisa wara ma singsa sasa kami snanai. Oba hai ani commitment kaisa. Abang bagine tini Christmas saloba ang Salka kami no puila ani khani hamzak ma te khaksang ma kai to ni surima aro no thangai ni ang phaimani hakasi aro sopai ingke abang bangai Okra sakra jefro Salka ham obani ব্যক্তিগত ni kaisa tamhai tongmun jekunu din kaham sal kaham honi sini brok rok sal kotor sal kathar honi jefro prothom laigo apro Okra Chakrarokno ani khurumani ang ani khani bai maya far apro sikon tete ang je sukmani mani beke borun thani ho kha kaham maya far amre bagai tini oroni wang dadaro sumuka sini Okra Chakra khorok busuk tongke bo 14 jona tonghi sagen ke 14 jona ni bagai tabo kesang ni jorago ba kisah kutung mani borong ya fari ani khaksangma Christmas ni khulumma dekosnai sibai de honai ya farnai tei pastor na ba ang ani khaksangma ni sibai ya farna ni bagai 15 jona eke tahonai sini pastor na ba haine ani khaksangma ya farna hene tini orosok phage tei sini Salka kamini joto takhu bukhu kristoni sing sajra sajdo tini Salka tharo kebangma bai mirok sinimaya ko Salka kamina hamjak sogu tei Salka kamina ni pan tongo amno model bless khanyani pia banirok joto banjang sinimaya ko nirok bano joto sinia fan tongmano hoyto baba sa sini fan tongmano amna tini hai 14 salo kathar salo joto bal baksake waisang malai nei hini kai to ni dage mung nirok no nai to bi ma phai ani sars khang khang ke khodraisi angkoro ni paisi khodrai go thangai to phana mirok nang puila malai granai hini nirok nai to bi phai ma hai kena tini yang sopai men kai to no pai phai hambai marugo jemo hai jora kotor salo nirok ni Salka kamino ano jora ka hamro mani bagai ingke boni bagai ang pastor no kisa suliwani bangai ko nei khakthar bai krai ya phana ni ang je thang tongmano abro ni sulima bai khan ya pharnai Okra Chakrarokno tei pastor no bang ya phanai nirok mani ready tongdi sini prasan hambai kisah suri di pastor suri mari bisinti mana ya suri lai nai borokno sunam nai bebak ni nok phang mai ganang apha nukjak manui nukjaya manui saltal athukri sanam nai chini mai ganang apha tini ozorau chungnono lobo te chungnono suriwo borokno kuchugo ti samanai borokno tolao phiklai manai chini mai ganang apha tini ozorau chungnono lobo tini ozorau chungkha kamaya wansukmaya pai patal ni bisingtui kaitor bo bukhao nungkok rawi chini mothao Okra Chakrarokno kaitor manuya pharnani bagui bo sugal phaikha kaitor nono belai ke hambai kaitor nini samungo nini sajugno nungchuk rojadi boni lamao nung kaitor nung tongsadi boni samung homung podre podwan sukhani kaitor nini lama ni keplaya natui khenung chubajadi boni bukhao khairok ma ganang mai ganang khe tongmana ni bagui borok no hamjagui tongma hai tabuk tongma hai kheno bobishodo bo borok no hamjagui tongmana ni bagui kaitor nung bono chubajadi o manui kisi saya pharmani pandao kaitor ni mung lobjak thung te ya pharnai ni thani bo kaitor nung te bo paithlai hamar rojadi surima subraji suni mung bai surima sano
sini bambu bai senajak wa bai senajak Sri Kristoni mangsini bambu ko bai no mesin tiap disi senajak kan disi sermenya apa wani flaksi hari kok kasih baik Kaisar nai, pasal nek, mana suruh siapa sini? Suruh sini tak. Swrangchati, kisah apa? Nak nak. Serai rumah patah soklet. Masuk bagi rumah ini. Masuk. Kami kita bisa pilih kontak. Kami sang bu. Ani hotel saya semua. Si bayar kare. Pipeline yang hambai maru. Sini sukna hani ya pakai terus. Semua ini sal kotor sal. Oseng saro. Semua sunsop ni piokna ni bagai, ini sal kotor salno semua rumah ni bagai. Semua kayaknya, nakar mani bagai. Semua perangani, hamzah kai tengani, kethalainya ni, ini jod, tapi sekali bokri kotor, engkau kethalainya ni, hamzah kainya ni, nakar lainnya ni, Christmas ni, main motto. Abang ni bagai, ini semua jod, to Kristen ni besaro, tusar lagi. O kathar nogo jotono log dayani asok laija te sini phai shop phai nai Nagaland ni sini speaker te joto shop phai nai brother sister te jotono ti prahaste ni joto lukuno tini Christmas ni salni jotono khakaham te hamzak munya far kisi sa surinai surimani bisingte nirok bai te kisi sa kerengai Surinayang, apakah itu? Baik payah hambai marabu. Kami kekaitor nusung nasuk hamzak mani. Dekhayok ma bagai nini Calvary Cross nini three bai. Nangosum sokno susaka. Dekaitor sangjo tono nang mathangzak nani lama puluka. Kaitor sang sumsok bai kepleng bahan betringi borok. Nang si prunusung no yak tori tungdi. Dengan obes kanggo tegi bakrok tisa gay keplai kai nini samung bai rongi basa mana bagai nini jo to sajak sajlarokno praktarni fan krak bai kita itu sakti mengsa hamil sikani lamago mengsa jaga deraya tui kai to nini ha nini mung suksasa sengsa lagi oh how for zakten te sukraha nini ha hungten Abni bagai kaitan, sang tiga rajo, toman jenai, ini di prahaste genangi, overall worldwide, ini osal kotor salno log dai tunggu, or log dai mani salo, sini jo, to ni sakawan ng hamari kepleng kaidi,
nakardi kaisa ni kaisa hamza kai mong tatalai mong hanya sitra bela setani fan no mesen mana ni fan ni bising tisin zo to isa ko hamari kai di te o search no ni hamari ko pleng mai ken ngskangoti te tu sabdi o hai kai to sin biskangon ngklo biskang bela saga wasuna te tu sabri ni sajak sajla sagri ka pulei tongoi mana te zo to isa ko hamari kai bela sriba ya farma Obrazi surimula antanisang. Amen. Dini belai zora kesi libising tikana belai nasang hak sang mani bising sang malah dipimaka. Nirang nitani pila nakar mama sana taning kangke kereng wi zora go tongai ni bagai. Kabang ma bahan betingi samang bai sang pai laya tongai mani bagai. Kaitor baiseng haksal itan. Hai pana kaitor boni busana kaya bisa waisa pana roni shotolei be firmani bagai kaitor nuseng alai ke paiplaya khani prom maya par. Te ob hai ke nuseng joto na kereng lainai jesep mansa siri sakawati berhamari kereng keroteng te seng joto na kaitor dinai matei ke tongana te khaigi siri thani gotong theng hne ini irobai kisi sare bising tikan malai nei hne ma phaja jaka te yang dinini speaker no dinini kisi sa yafar nai sini sars ningai ale bagai speaker no sang bisa yafar nai te sraido ni bagai kisa ketika baza te joto ni bagai khangke new year ni bagai na sinja new year joto ni bagai yakai kan ga hambai angkau kisa yafar nai sini speaker no 이거 발견돼. 뭐라는 부시 이렇게 해서 살. 뭐라 힌디 요만해. Bambu bay, Yesus Kristus ni senaza. Wah bay do. Wah. Amo wah ni ne bambu botol. Sekarang, kompar bay lagi. Dalai ke quality kaham, best quality. Mari yang sisi, mari yang sisi ni. Ni bali months. Lawan yang masih itu 5 years bagai masa months. Okay? Jangan sering. Okay, hambai. Masalah. Ni ada sengai ni malai tinai, ni orang jauh pani bagi mangsa. Sikon te kerti mali tunai. Zatona hambai te kebangkong dia, zora naria. Nagar masalah, punya di sini pakai jalan yang baik kereng mai ni bagai, tani kangke salka kami gogo kisah angman jadi pakai zakar, apa ni bagai. Kita tewisa kaitan di sini mungkin contohnya hambai tidak kata kaitan.